Huwag tatakbo. Pag namatay yung music, uupo. Nihintay, JM! Agila! Wala pa! Go! Ang galing naman ng baby boy! Sumama, oh! Ang galing na kalakmanik! Yay! Ang cute! Yun na, upo! Aki, nilatulan ng JM! Aki na, yung pulong ka, JM! JM, meron ka! Ano pa yun si JM? Nandun mo po! Sinong out? Kick it! Out! Dance, JM! Dance! Dance! Ang galing naman ni JM, oh! Atrapik pa! Yay! Yun na! Mariel! Dance! Ikot ka rin na! Yan na! Wala pa! Ay, galing ni JM, oh! Wala pa rin! Wala pa! Medyo lumayo kayo! Layo kunti sa puan! Hindi, araw-araw yan! Masahap ko yun! Araw-araw nung! Eto na! Upo! Mami, nasan si Mariel? Siyempre si Mariel! Ate Mariel! Naupuan niya si 30! Galingan mo 30! Nakakadalawa na si ate! Nakakadalawa na! Ikot! Baka ito nalo na JM! Tingnan na! Kaya na! Galing ah! Si Chocolate ang mananalo dito! Sigurado ka! Nalo na JM! Si Chocolate yata mananalo dito ah! Yun! Uy! Sayang! Kuya 30! Sayang! Yan! To the finals tayo! Let's go! Galing nito, may panggulo. Ito yung panggulo na bata, oh. Galing. Naanin, naugip-latan. Luwang! Bali ni Bichita. Sino panalo? Silen! Palakpakan! Malapit na! Go! Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, go! Takpan mo mata mo! Ay! Hilo siya dun. Next! Sibok muna, sibok! Isang palakpak naman dyan para to go! 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, katawan, ninong tukatan. Ano, inaanak mo tayo. Ninong mo tayo, nalalawang mo. Go, ninong! Wala! Alright, next! Go! Palapit ah. Tani, masiwas mo tayo, bambangar. Bambangar yan, si Teresa ah. Alam mo ito, bambangar tayo. Ang tondo na lang. Wala! Alright, palakpakan mo natin yung mga contestants. 5, 4, 3, 2, go! Hep! Hooray! Porto sa best friend! Yan sinasabi ko! Kala nyo ah! Dati medyo may ito ah, magaling nasa gitna. 1, 2, 3, go! Hep! Hooray! At si Kuya Roldan. Okay, congrats! Okay lang Kuya Roldan. Alright, tatlo na lang! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray! Ito magaling! Magaling nga! Magaling sila! Dan! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sige! Oh! Bam! Yan go! Po! Pukalog! Pukalog! Iting! Yun! Oh, tatak! Iting naman! Payatot! Oh! Aray! Po! Is! Oh, mag-aapay sa gitna ha! Apay sa gitna! Apay! Alright, sunang! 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 Oy! Ikaw! Ikaw! Apay sa gitna! Apay sa gitna! Apay sa gitna! Yan! 3, 2, go! Eto na mga ladies! Mamis! Yun! Takbo! Palit! Maris! Ayun! Atalo kami naman! Delikado naman! Oh! Yun! Upo! Upo! Go sa base! Yeah! Lisan! Upo! Buka! Yan na! Bilis! Ipang! Ipang! Isa na lang! Oh! Only! Only! Bilis! Bilis! Oh! Tara! Tara! Ayan na si bro! Kinas-kas-kas mo rin tayo! Pero, Aramay ko sa sampot! Kumit-kumit! Si Jordan si Kion! Tawagin mo! Go, Iting! Kinas-kas-kas mo! Litala! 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 Mula ang nasa gilid! Sila Iting! Hindi ako ni ano pa yun. Gaano ka lang dalaan? Lagtan! Sige, lagtan! Kakaalak lagtan! Gusto ko sa pili, oh! Ayan, Titing, oh! Ito, nalit ko ay yung kapon! Aralan nyo! Kusap-kusap to, ah! Oh, nabula! Wala, sige, sabit! Sabit! Walang hahawak, Kenneth! Hindi, binabalik yung stick. Okay, sige. Balat Yan na, yan na, yan na! Si Iting, tignan nyo! Yung talaga Iting! Kala! Uy, uy, uy! Okay, out ng isang partner. Podio. Oy, fold nyo na ulit. Sino kayang next? ayos mo pare, ayos mo, ayos mo. Sayaw-sayaw lang, ha? Ayos mo. Ah, sige. Hindi ba pantay? Okay, game! Aray, tulikin lagi! Out na po, ha! Go! One. Another one. Another one! Ayan. Let's go! Sige. Let's go! 1, 2, 3. Go!